Daut Oajanis, waut du en dien Läwen feelst, spält sikj daut soo groot aus disen Ries? Wie sent noch en Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften, waut es du, diene Riesen. Un daut Thema fa disen Fäajen Sindach es de Ries von Oajanis. Soo väle von ons, wie droagen Oajanis, Bettanis en ons Läwen. Veleicht gaunz bat wua wie stoawen un wie kjennen never loosloten. Un doa sent dree veschiedne Sorten Oajanis, waut kjennen aunjedonen woaren en ons. Eent es, wan eene aundre Persoon met Fliet eent waut deit, waut ons oajren deit. Eent waut sajcht, eent waut deit, om ons jäajenstonen, eent waut deit, un ons oajat daut sea. Daut näakjste Dinkj es eene Persoon, dee deit daut nich met Fliet, oba dee haft veleicht eent waut jesajcht, veleicht eent waut jedonen, un ons oajat daut, met onen daut dee Persoon daut äwahaupt haft enjewoat, daut ons daut oajren deit. Un de dredde Sort von Oajanis es soont, waut wie ons selfst enbilden doonen, selfst en ons Kopp derchdenkjen doonen, un wie stalen ons bloos väa, oh, jane Persoon rät schlajchte Dinja äwa mie, jane Persoon deit soo un soo un soo. Oba werkjlich, wie bilden ons daut bloos aula en, un daut es goanich werkjlich soo. Oba de Trubbel es, ons Kjarpa un onse Emotionen, dee weeten nich dän Unjascheet von dise twee, dree Sorten von Oajanis. Un soo de Oajanis, waut wie ons enbilden doonen, es krakjt soo oajch aus de Oajanis, waut eene aundre Persoon mootwellens ons aun haft jedonen. Un soo daut es wichtich, daut wie disen Ries von Oajanis äwastonen doonen, daut wie kjennen frie sennen, daut wie kjennen de Frieheit beläwen, waut Gott ons haft vesproaken, wan wie en am läwen doonen. Wie seenen de Jeschicht wieda von David un Goliat. Un David, dee haft nu Goliat doot jemoakt. Un dee haft de gaunze Israeliten Armee un de gaunze Nazion von Israel jerat von Sklowheit. Wan dee wudden han vespält, dan wudden dee sennen de aundre Sied äare Sklowen jeworden. Soo David, dee haft dän Kjrich jewonnen. Un Saul, dän fangt aun to oajren, dee fangt aun betta to woaren äwa David. Dee komen trigj enne Staut nenn. Un doa sent aule Menschen, aule Frues, dee stonen doa un dee juchen doa un dee daunzen doa. Wan dee sent schaftich, daut dee han dän Kjrich jewonnen. Un en dee Leeda sinjen dee, daut Saul haft 1000 doot jemoakt, oba David, dee haft 10.000 doot jemoakt. Un wie seenen Saul, dän oajat daut, daut woat betta en sien Läwen, soo sea daut hee funk aun opptopaussen, waut David deed. Hee wull am hinjaraun gonen un am daut Läwen wajchnämen. Un wan hee enwoaren deed, daut dan sien ieejna Jung, Jonathan, met David toop wia, dan wull hee dan sien ieejna Sän doot moaken. Un wie seenen, David haud jiedet Mol eene Jeläajenheit, wua hee haud kunt Saul sien Läwen nämen, oba hee deed daut nich. Un hee wia tru to Gott un dän Roop, waut Gott en sien Läwen haud. Saul, dee brinjt dise Bettanis gaunz bat de Enj von en sien Läwen, wua hee sien ieejnet Läwen nemt. Wäajen daut Bettanis, de Ries von Oajanis es soo groot jeworden en Saul sien Läwen. Un soo foaken passieet daut uk no ons. Wie droagen Bettanis, Oajanis, gaunz bat de Enj von ons Läwen. Oba de Schlätel to de Ries von Oajanis es Vejäwunk. Wan wie vejäwen doonen, wie loten doch, wie doonen to Sied lajen un wie gonen wieda wajch met ons Läwen. Daut es de Schlätel to de Ries von Oajanis äwakomen. Nu, ekj weet, Vejäwunk es nich jiedet Mol leicht. Wan eene aundre Persoon haft ons veleicht eent waut aunjedonen, waut ons wee deit. Un wie jleewen, dise Persoon saul betolen fa waut hee deed. Oba wie seenen, daut es nich rajcht, daut Jesus kjeem no de Ieed un neem aul onse Sinden un vejeef ons fa aul onse Sinden. Un soo Jesus sajcht, vejäft aundre krakjt soo aus ekj junt vejäft hab. Soo daut es de Schlätel to de Ries von Oajanis. Es daut wie vejäwen doonen, wie doch loten doonen un wie gonen wieda met ons Läwen. De lenja eena nich vejäwen deit, de dolla wausst de Ries von Oajanis en ons Läwen. Soo daut es wichtich, daut wie lieren to vejäwen. Wan wie aula toop wausen en dit, Gott säajent, hat eene goode Wäakj.